encang-encingnya babe dimanapun berada, jangan lupa lu like, lu subrek, lu pencet loncengnya, lu like and comment di TV Bocah Ledok TV. Bocah Ledok TV. Nama Instagramnya juga Ledok TV. Dah, Bocah Ledok TV. Lu pada like, komen, lu subrek, lu pencet loncengnya no pada no ju pada yu dipencet no loncengnya no lu subrek Bocah Ledok TV di channel YouTube. Aduh, ya gua mana ya? Salah kali ya. Aduh, ya. Ini lapar banget ini. Bangun tidur lapar banget. Masak kan ya? Ya nggak masak. Ya ampun, nggak masak. Lagian dari tadi disuruh ke warung kagak mau. Ya udah Disuruh dah. beli mie, telur. Mau ngayap dulu dah ah. Gila, dia mau ngeselin gitu ah. Ngayap orang-orang trawe, ngayap. Nyari makanan yang ya Udah ntar nyak masakin. udah kali ngayap aja nyari makanan dulu ah. Udah sana. Aduh, lapar banget. Tumben amat sepi banget ini ya. Saledok, ada Apa? malu nggak di rumah? Ada no di rumah nonton TV bae dia ada tadi. Lalu mau kemana? Nyari makan gue nyari makan. Ya udah gue ke rumah ya. Assalamualaikum. Cek. Cek. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lah ngapa tumben Bu RT? Nah, mau main aja, Cek. Yaudah ya masuk deh. Iya, iya. Tumben Bu RT. Ada apa ya? Ini masa tadi lihat Uli. Dia mau kemana, Ono? Lapar. Enceng nggak masak. Lah, dicari-cari tidurnya adanya di dalam lemari. Ya Allah. Lah kan Enceng kan gak tahu ya. Ya. Kalau orang gak ada bocah di rumah, ah ntar masaknya ntar aja dah. Keluar. Udah lapar, ya udah pergi dah. Cari makan udah dia. Heeh. Ya Allah, kasihan banget. Emang disuruh ke warung gak mau, cari-cari dari tadi kemana ada di dalam lemari. Ya udah lapar, suruh main. Lapar banget kan? Orang berasa lapar ya udah. Bini gue kemana nih? Mau agak ada nih ya. Mau boyong ah, ngopi. Uhuy. Mau boyong sepi apa rame ono rumahnya ya? Ah, ngopi dah. Eh, sepi amat nih malam. Pada kemana bocah ledok ini? Biasa pada kumpul di pos. Pada kali ya? Tumben-tumbenan ini sepi. Oh, sendirian lagi di pos ini. Salam, oi RT. Nah, sendirian aja, Yong. Sendirian ini. Sana dikit ah. Lah RT nggak terawih. Udah pulang. Udah pulang. Di mana? Di sono gua keterawih. Lu di mana tadi? Di masjid. Di masjid gua mah sono belah sono. Ah. Masjid yang belah sono ada kan. Belah mana? Ya, gua mah kagak tahu lu. Oh, berarti Belah sono ada. Itu paling depan. Ya udah, berarti nggak ketemu. Lu ngopi nih? Ya bikin kopi apa? Ngantuk banget ini. Pesan ono. Ya, udah bikinin lu ah. Ya, Mas. Nyuruh mulu Pak RT. Ya, kali-kali. Bikinin. Ya, gila. Sepi amat nih pos. Bocah pengangguran kagak pada kemari kali ya. Aduh. Itu ya, Nih, tuh ada Ya. ada dempuk banget tuh. Ini. Mau dikit. Aduh. Lu kagak? Ah, kok gitu ngono no. Sumpetin. Ya, buset, kopi taruh di sini. Kemari, Teh. Tuh. Ini ngomong-ngomong bocah ledok, bocah anu ledok rombongannya pada kemana? Nggak tahu, pada terawih kali. Pengangguran? Pada kemana? Itu lagi. Pada terawih ono bocah. Mungkin. Aja baru pulang ya terawih. Si Menyon mana? Menyon mah dia biasa dia mah. Eh, Iya. Atau dia aja. As, gue pindah. Hah? Gue Iya. menyender. Nyender Pegel banget. bae. Pegel banget. Dalam. Nah, enak duduk lah nyender. Nyender enak nih. Tuh kopi ya toh. Iya di situ taruh. Nah, gitu. Tuh, ini enak begini nyender. Iya. Pos ah, rame kali udah ada ini bocah nih. Daneng, lu ngapain piknik di dekat kamar gua lu? Oh, buset dia. Pas selonjoran sih itu enak banget itu ya. Eh. Cepat bisik. Ya, Lah, ono kayaknya panjul-panjulnya kepala RT ono. Tumben-tumbenan nongol itu. Pengen minta THR ya PRT ah. Panas banget nih kopi. Ah, ada baru seduh, bulak-bulak airnya. Mantap ini mantap. Ya, lah. Lu ngapain? Gua mau duduk sini. Dia lewat sini bisa aja. Bisa. Emang kalau pengangguran mah susah. Mata kayak jengkul. Tumben RT nongol ini. Gue pengen ngopi. Kan iya, makanya. Ini bini gue lagi nongol lagi pergi kali kemana. Teh, gua minta THR, Teh. Gua ngeronde ini ya, Mang. Udah ke THR, Mang. Belum. THR apa bagi gua, Teh? THR apaan? Gue belum Kain gua, kain. Gua mau kain aja. Kain gue ada, kain gue ada. Baru. Kain doang. Baru. Ada orang bekas kemarin seminggu gue pakai. Ya, baru lah. Baru lah yang masih ada segelnya. Gak ada gue. Baru mah ada kotak kayak gitu tuh kan. Belum ada. Gue belum dikasih dari Merek pemerintah. Loh. Merek yang bagus. Apaan mereknya yang bagus? Mereknya semoga awet. Itu apa nih itu? Kain. Kain semoga awet emang ada. Ada merek semoga awet. Baru denger. Semoga awet. Bagi-bagiin lah, Teh. THR ini. Nah, kalau ronda gua- aja ya. Nah, kalau gue udah dapat dari pemerintah, ntar gue bagiin ke malang satu. RT terakhir bolos. Bolos tuh Teh tahu, Teh. Bolos, gue kan bilang gue taruhin sono. Nggak ada ya. Nggak ada lo. Ada nih gue di belakang. Kan gue lihat dari sono ya, kata gua panjul-panjul. Bini lu mana? RT ono. Kagak ada di rumah, makanya gue kemarin. Wah ketahuan ini ya. Iya. Wah Tuh, lu bolos. Telepon bininya, Ya, telepon. jangan. Eh, kamu berani lu bini lu? Berani gue mah. Udah, Gue Teh, nggak usah pura-pura ntar. aja. Gue pura-pura takut. Gua pernah takut. Padahal Berani gue mah. iya, so banget ini. Banget lo. Perut lapar banget lagi. Ada perut lapar banget lagi. Mau PRT sepi banget, gak ada orangnya. Gue pengen numpang makan juga. Perut udah berbunyi, berbunyi ini perut. Tuh, perut lumayan lapar banget ya. Sana ya. Ah, capek banget ah. Tumben lu di WK nih. Iya, rombongan gue pada kemana udah nih, karena gue sendirian di dalam B udah. Anjang temennya berarti. Dan gue ya. Pengangguran sendirian lagi. Gue pengen istiqomah gua. Mama. Iya. Apa sih? Ledok kono. Ledok, sini lu. Siapa orangnya itu ya? Set deh. Siapa sih itu? Buset. Ledok. Panggil lu kayaknya ya. Lu pakai kacamata biaya itu, makanya kagak kelihatan buka dah. Ya. Set, Pak RT. Ngerjain ngapain lu ini? Bukan pada terawih lu. Udah pulang. Lu ngapain lu? Mau kemana lu? Tadi gua habis nyari makan. Terus? Ya gua jalan-jalan aja keliling kampung. Udah Pernah puasa nih kayaknya ini Pak RT udah nih. Nggak pernah ini bocah seger buat. Ya, gua puasa mulu Pak RT. Orang-orang mau puasa nih ya kuro. Lalu gemuk banget lagi. Ini ngapain Pak RT di sini ya? Gua mau ngopi, gua mau ngopi ya. Gua bagi THR. Ini ngopi doang agak ada lawannya nih. Paunya kagak ada ini, parah banget lu boyong. Nih, tadi gua habis beli makan nih. Tuh ada tuh gua apa tuh bocah punya. Tasan ini. Gua apaan tuh? Agak. Tasan. Apaan nih? Petasan tuh. Ya, kerupuk. Nih, Iya. nih harganya nih. 5.000. Ini segini. 50. Ini segini. 500.000. Nyomot. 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 Maling itu namanya lu. Aduh, dosa, dosa. Nyomot. Enggak mau gua. Belum puasa nggak boleh tuh. Jajalin, jajalin. Itu biar ada lawannya. Jajalin lu, jajalin, jajalin. Wah. Alot. Eh, kerupuk dari kemarin. Penting ada lawannya ini nih. Mie sama kerupuk mie sama Makanya gini, Mang, nih. Nah, ini mah Nih, makanya gini dia sama ini. 3 hari ini kayaknya. Tuh, maksud gua begitu. Wah, biskuit gituin. Tuh. Coba gua lihat. Eh, enak ya. Ah, kagak. Lu mah ntar bini lu cariin lu. Bini lu cariin ntar lu. Udah tenang. Lah ini Bu RT tumben kemarin ngapa ya? Ada apa gerangan? Ini, Cek. Kaki saya main burung mulu. Lah omelin ngapa? Masa jadi RT mainnya burung mulu karena Pitra diurusin buat warga. Tahu saya juga puyeng burung lu diurusin. Biarin, emang laki lu hobinya dari dulu main burung. Ya tapi kan, Cek. Saya lah dari kemarin kagak ada mulu di rumah burung baik. Udah, ntar juga waktunya ini mah kalau udah waktunya anuan Pitra mah Jaka Pitra dia ngurusin. Masa dia mau main burung baik kan dia jadi RT. Ya namanya jadi RT kan harusnya jangan burung baik. Emang seharusnya kayak begitu. Cuman lu jadi bini bilangin pelan-pelan. Kalau bilangin laki tuh biar lemah lembut. Ya, apa abi, apa-apa namanya manggilnya. Ya Gitu, Allah, jangan main Cek. burung mulu. Percuma udah dibilangin. Capek Udah ntar saya. pengen tahu ya, Ence bilangin ya. Iya deh coba Ence yang Heeh, iya. bilangin. Ya udah ntar Ence bilangin. Ya. Saya pulang dulu ya. Iya, Ence lupa dah mau nanyain minum bikin teh. Ya ilah kayak sama siapa baik. Ya udah, ntar Ence bilangin dah laki lo. Udah jangan pada ribut baik. Bagian Udah ini ntar udah. Ence yang bilangin ya. Ya udah ntar Ence bilangin masa enggak ini ntar Ya dah. udah. Heeh. Assalamualaikum. Salam. Wah, sendal laki gua nggak ada ini. Ngayap ini pasti dia. Udah ya laki gua nggak boleh meleng dikit langsung ngayap baik. Wah, ono laki gua cari-cari dia ada di situ. Udah lama teh di sini teh. Baru, gua baru buat mesen kopi sama Boyong tuh. Baru. Set, enak banget rumahnya ini. Anteng ya nggak dicari sama bini lu ya? Ah, gua seneng banget dah keluar. Udah berani kan sama bini lo ya? Gua mau sebenarnya berani, gua pura-pura takut aja. Borok kali. Bener, gua berani. Serius. Berani gua. Nanti lu jangan cepet gua. Nah, bini lu mana gimana? Kagak, udah tenang aja lu mah sama gua. Dia mah Bang. iya, dianuin. Nah, kalau bini lu kemari lu lagi udah jam berapa, udah malam ini Lu mau tenang-tenang aja bocah ledok. Tahu-tahu ini ya. Berani lu bini lu berani. Berani lah gua mah. Asal ada bini gua mah tenang aja, gua suruh pulang dia. Berani tuh. Dia berani. Oh, janda sih itu. Iya, janda. Ada. Kok dia kagak laporan sama gua sih? Kagak laporan sama gua dia. Ayo sama Pak ya mantan. Berani. Iya. Emang ada ini. Lu berani nggak ntar sama bini lu? Kalau ada bini gua nih. Iya. Pulang dia. Pulang. Lah iyalah. Dorong gue lu kan. Berani gua mah udah tenang. Bener ini bini lu suruh Itu pulang. janda-janda di mana? Janda lagi. Udah 2 bulan. 2 bulan. Iya. Di sini tinggal. Ngontrak. Lah kok kagak laporan ke gua sih gimana sih? Nih, gua yang tahu. Lu kagak laporan ke gua. Nah, Kayaknya dulu sekarang teh. nih gajakin nih, ayo nih, muka bini nggak ada nih ya. Ya, ya. Ayo. Parah banget gua. Janda. Ayo. Atau lu ada iya. Ayo teh, gua siap. Ayo dah. Ayo, ayo. Lama banget. Ayo teh, bener nih. Ayo, ayo, Pi. Iya. Ampun nih. Ampun. Langsung aja Bu RT. Jadiin kolek aja Bu RT.